Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon iktha. Japralangso along Nihang Donsuri Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan isek amei arnisi apharman hokponlo. Pining aningkan ke corona over dokok pen ajok arnisi ansi pathikponchotlo. Bangso amei KCS chunbang pen lamthe nangpachinidun lapen bangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along man kedo Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Jogot Sing Engti chetongdun. Japralangso Arnam Langpi pen Jona Singnar, Karbi Anglong News. Alam thepi abangke corona ajoine lo. Corona avur ajoine lo. Central Committee Karbi Cultural Society, KCS ahin pen ta directive pilo, zonal tin atum tame arnisi isi bichot nai. Tame non theklonglo Karbi Anglong along along a zonal abangke latum nithom niphli isi kepado. Itum ta dak chingvailo. Itum ta nini thom abang atek bidun kok nang. Laso alam chingvailo. Lapen risomar okorjang atum, riso ejang atum ta pulo. Aningkanvang ason le pina. Laso kachingvai isek isak non itum dak Sarupathar arlo non latest latest ta corona keso pen kachevoi do. Timung hem asarbura ta do, Terang hem ta dolo. Latum ke non hela irui, irui an ta avelang. Latum arni atumi dik, atumi si asan pachok lang. Lasi corona keso avur pen non puta Sarupathar along dobom lang. Amatsi itum pulo, itum ta kachingvai thulo, jongsi niphli nipho bikok avur abang mo nangkhaidet lo, pu tangte non hangjo atum niphli binang, nithom binang pu atum abangke haso keduk libi. Responsible ke netum lo. Netum hasi nangpupo, nangtum chinilor. Central Committee pen a directive dotheklor ta nangtum pi apotsi lason bidet. Laso alam vangjo. Lasi netum chingvai muso solo, moning corona avur avelo puta aningkanvang ason itum ta moning le bi pame an. Ta pining abangke one day ke itum bidun nang pusi pining ke arnisi nang. Arnisi nang chepatepo dak zonal ke unit 13 do. Unit 13 do, pining ke laso problem ajok pen unit sirkep si chetong. Unit sirkep chetonglo, tari itum non theklonglo pining abangke a environment do-o-e ladak. Pen ako netum ta laso matha-et nangsi ako kecheng ako ke aju ta binang nilo kolam la. Tari so ejang atum ajat non cultural night binai pusi neli cultural night bipo, la-ansi bijukok pining. Lakha 25 Nilip keparlo Tarapung arat rong asar pen chenglok mekar kedo-an chelangpetsi Tarapung pen kahelo kilometer 20 an do adim Haitha Anglong atovar selamponlo. Tarapung arat kevang kesung nai ke Haitha Anglong adim henlo. Lasi akehai James Phangcho aphan Tarapung arong asar atum lapen rat atum choningridun pen Tarapung arat kedam kevang akesung alam chethandun pen akehai James Phangcho nangrapdunpo pusi lamchak ateng paplengponlo. Lasi akehai James Phangcho aphan Tarapung rong asar atum pen chenglok rat do-an kero pajirponlo. Lasi James Phangcho akemang along cherapdunji pusi Tarapung rong asar atum pen chenglok rat do-an atum lamchak piponlo. Lapen non kevangji apor ahut sitame puthot nangrapdun thuvekji puta Tarapung arong asar atum pen chenglok rat do-an aphan lamchak chepipon. Bornirja Jonghar Timung arong along ningkan 15 kechok Arlong Choho adhorom atum Durga aphan karchopon. Labangso karcho along maiphu Khorsing Timung pen mei charipon along kardom abangphu Puram Timung lapen mephi kardompi Sabet Timungpi atum pen hirjume arnam along dunrinti lapen laso amei along VDC Chairman Deopani Constituency Khogen Terang pen cherap chetodun. Lapen labangso amei along don 17 arat atum mesen pen choardomdun. Labangso kardom amei niphai 11 pen pangchengponsi niphai 13 an mesen pen pajutpon. Ingdeng 26 mane Ma Durga aphan karcho. Lasi nelitum tarik 11 pen pini tarik 13 an nelitum labangso Ma aphan karcho program abang nelitum kecheng pen non puan sitame milur mithek chaki milur anta angton nelitum puja anta mi phone phone ajoksi nelitum pini an abangke puja mane kiti mane pini abangke buli anilo, lasi nelitum labangso Arlong Chiho adhorom don 17 nelitum labangso arat anta chetong sar pen nelitum samjin pen labangso program pachunponlo. Lasi non kevangji aphan sitame nelitum ansose labangso dhorom along keklempon kedamponji aphan kemesenji aphan nelitum kadokave arat anta nelitum chesikpon. Lasi itum dak Yoha Timung mane ladak Shiv Mondir along, ladak mondir a-committee neli maiphu lo, lapen dak committee along tame president lo, lapen pu nelitum korte labangke secretary lo, lapen pu Baba lo, Baba Solo. Phre niphai 13 adap porphai baji 8 Rangsina Sarpo amandu lapen Sambaroi amaru kangpupon. Rangsina Sarpo amandu kangpupon abangphu lake akehai Babu Teron, Vice Principal, Thong Nokbe College lapen Sambaroi amaru kangpupon abangphu lake akehai Robert Tokbi, Principal, Holy Infants Higher Secondary School, Phuloni. Bangso along akehai Biren Singh Teron, maiphu KCS Tekelangjun Zone, Jogen Ingti, Deputy Ranger, Western Range, Sarsing Terang, Secretary RC Karbi Employees Association, Kursing Ingti, Members Karbi Employees Association, Rupsing Rongphar, Members Karbi Employees Association, Khonsing Milik, Member Karbi Employees Association atum chetongdunsi ardi pidun. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Anglong News.